এত 2 লিটার লবণ নেবে তিনি ব্রহ্মথানি বদল WF ni kaisa first step conference ni tongo jeng dosrao chini flag guri rong flag sanjaka chini flag kha lang guri kini ke besajak langga horlaijak obo khaisini symbol ongkha tini flag dosrao chini flag hosting nai flag hosting pore chini room hablai Pabung ka delegate chali tongo chini delegate phane rong registration khlai tongo jeng room bising hapma loge chini bubokra bo phai sapainai dei chini RCM EM tongo MDC tongo tebo chini party ni leaders rokno jeng invite khaijak borong president BK Rangkhol borong bo phai sapainai leader kotor no okay jeng obono jeng sara tripura rajyo jeng sanane musung au jeng buri rokbo jehetu chini bubagra soyong raja ni bukhi nai or khoroksa raja ngui jatok khani bagi o hani bagi nai hanchani marino tu bui nai thaimani bagi no sing buri rok kha khonlaija kha kwar khalai khlaino changori khawui nai khorok pakri sori nai jeng symbol langari ui nai kasing chini kok chini sama hai jeng langga dhingra pungya sak porjonto jeng nogo kipilia ba andolon jeng khaglia hinino jeng tini semai tanglai nai ebong tanglai nai semai sara tripura rajyo jeng buri ui nai chochi ui nai jeng berai nai ebong chini andolon jari tongnai jesuk যতটুক পর্যন্ত চিনি গ্রেটার ত্রিপুরা ল্যান্ড মাইনে সাক পর্যন্ত যতটুক পর্যন্ত চিনি বুবাগ্রানি ইমাংনো जों পুরন খাইমে সাক পর্যন্ত जों বুবাগ্রানো লগিরিনাই जों বুড়ির কোনোদিন উনসুগলা এবং ত্রিপুরা রাজ্যও চিনি ড্রাগস রক চিনি বরক রক চিনি শিকলা রক উনখা সমাজনি জাতি সমাজনি মেরুদণ্ড দখানি জাতি হিনি গনি জাগো o sikla rok no जों muthangna bagi nai जों buri bodol buma ungui bachai phaika je obo bahai ge muthak manai je bubagra muthakna ni bagi nai prostuti na hatmani jaga जों bubagra bai baksa ge जों buma rok bo busano bahai ge tudun busano bahai ge जों naikoli tong omahai ge no bini busa ani busa hiya winai जों sara tripura rajyoni borok dokhani busa rok no जों jotno no omahai ge saman baksa khainai korong muthang kisana hini no जों tini nokota